Mising réngam ngo nusana kumpasupodung, ngok amin Prasanta Pegu, ngok YouTube channel amin Jontiang Pegu, ngo silo sé gítung sé Borgiri dolu sopé, Nibas Pegu éra sopé, Nibas Pegu émnam kodé oyém kapjoda, anu nitom mojoda, agídé music mansuda, bí ngo réngam nopé kangkinsuboya, odokké kangadokké kangabdok kabilangka réngam nop kumpadung, Mising réngam. Nok porisoy ajo lukang kídé, réngam aralopé. Ngokké aminé Nibas Pegu, dolungé ngokké Borguli. Ngo. Odokké ngo aru kabegdak bangsi ko munnadém, réngam bumsing ngo kangkinsube supak, bísing bangsi lok aipé tolo bolop gígola, bíkkésin certificate panam dung, supak bumsing ngo kangkinsubo réngam. Ngok amin sé Borguli dolung, odokké ngok amin sé Loikonat Kutum. Thank you so much. Kosong kané takaman kindak buane. Nibas, aru lekko pura gan ko mulpote, kostor majote aru. Tangis parmana. Thank you so much. Oye hin tatpoda gan loksin aru Mising onita loksin, asina soludung.